ихҭыс алагеижьҭеи шьҭа шықәсыки бжаки ҵуеит. Абра иҟаз ахҭысқәа зегьы уалагар аҳәара даара аамҭа уцәагоит, избанзар абра Руслан Ладариа дтәоуп, Гена дтәоуп, ҳара ҳаицны Аԥсны афырхацәа, аибашьыҩцәа апрезидент иахь ҳхалахьеит, ҳгәаанагара ҳҳәахьеит, иаахтны ҳшаҿагылоугьы иаҳҳәахьеит. Убригьы, ишыжәдыруа еиԥш, ателехәаԥшраҿы иадырбеит уи ихҵәаны, аха иаҳҳәаз усгьы ажәлар рҟынӡа инеит. Уи ашьҭахь абра исзануп 200-ҩык инеиҵамкәа аҵарауаа, аԥсуа интеллигенциа, анхаҩцәа ргәаанагара рҳәахьеит. Еиуеиԥшым ҳара ҳаалаган иҳаԥхьаӡеит АСМИ аҟны ицәырҵыз агәаанагарақәа. Уи ашьҭахь абра аҿар тәоуп ҳара ҳПицунда еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа аԥырҵеит, аҿар ргәаанагара рҳәеит. Абра са сгәаныла иаанымхаӡеит шықәсыки бжаки рыҩныҵҟа згәаанагара зымҳәац ауаа аанымхаӡеит. Адиаспора инаркны абра аҷкәынцәа тәоуп, ирдыруеит, адиаспора ргәаанагара рҳәеит, зегьы еицҿакны еиҿагылеит. Абарҭ шықәсыки бжаки рыҩныҵҟа убри азҵаара уфгәышьа ушьҭа ҳдепутатцәагьы еилыркааит, ҳапрезидентгьы еиликааит ҳәаратәы ҳгәы иаанагом ушьҭа убыс иҟоуп ҳәа. Аха абри ацәырҵра иаанаго убриоуп, абри ажәлар шәгәаанагара ушьҭа акы иаԥсаӡам, ажәлар шәгәаанагара ҳара ишьҭаҳхӡом, ҳазыӡырҩӡом, ҳара ишаҳҭаху убыс иҳаӡбоит. Абра Асҭамыр ииҳәаз ажәа, иаҳҳәап, абарҭ зегьы ицәажәаз зегьы ҳаизеит убра азал аҟны, иаҳҳәеит ҿыц ҳгәаанагара. Адырҩаҽны асессиа мҩаԥыргоит, ирыдыркылоит. Аҭакԥхықәра зхы иадызҵода уи ашьҭахь? Зхы иадызҵода убри рыдыркыларц азыҳәан? Ҳара убыс рыгәра ҳгома иахьатәи амчрақәа, иахьатәи адепутатцәа, адепутатцәа шәтәоуп. Убыс рыгәра ҳгаратә иҟоума? Ираҳҳәеит, шықәсыки бжаки аҳәара ҳаҿуп, иҟашәымҵан. Азакәанқәа еилашәымган, ҳконституциа еилашәымган, ҳсуверенитет еилашәымган, шьала иааҳгаз ҳиааира шәымҭиин, ҳаԥсадгьыл шәымҭиин. Убырҭ ҳәаны ашьҭахь ҿыц инеиуа ауаа ишԥаанаҳкыло? Убриоуп раԥхьа иргыланы ҳазхәыцша. Иахьа аҭагылазаашьа ус иҟоуп, абра ииашаны ирҳәеит, ари азҵаара акәӡам иқәгылоу. Уи азҵаара ашьҭахь еиҭа инеиуа азҵаарақәа зегьы иаанаго убриоуп, ҳара амилаҭ қәԥара, Гәырам ишиҳәаз еиԥш, зқьышықәсала иааиуа амилаҭ қәԥара, ҳаибашьра, ҳшьа зегьы абарҭ иҳадаҳкыло, ирыдыркыларц ирҭаху азакәанқәа абри зегьы иаӷрагыланы ицарцоуп. Ишԥаанаҳкыло убри? Уара ацәажәара ҳҳәеит, аинтеллигентра ҳаԥшит, ҳнеит, иаҳҳәеит, абра Гена дтәоуп, ус иҳәеит, уара убра иуқәгәыӷызар, да, ицозар убыс апроцесс иузымҳәар мап, иузымҳәозар, ҳара иҳарҳәа, ҳара ажәлар иҳарҳәа. Ус ами? Усоуп. Уи зегь иаҳҳәеит. Аха аангылашьа змам ауаҩы ауаа ишԥаанаҳкыло? Убриоуп раԥхьа иргыланы ҳазлацәажәаша. Ҳара аӡәгьы изҳәаӡом, ҳара еиуеиԥшым аформақәа ҳаԥсадгьыл иаԥырхагахарц ҳшәаны, убыс аформақәа ааҳарԥшит, убыс зегь ҟаҳҵеит, Ҳаԥсадгьыл иаԥырхагахоит, шәааи, иҟаҳамҵап. Иахьа аҟазаареи аҟамзаареи ҳрыбжьагылеит. Сара усоуп ишеилыскаауа. Абри азҵаара абас ақәыргылара ҿыц аԥсуаа ҳҟало ҳҟамло ҳәа ауп иаанаго. Убри азҵаара аҭак ҟаҳҵозар, шәааи, иҟаҳҵап.